Quand j'étais petite, j'avais un doudou. Il s'appelait Gégé. Gégé le mouton. C'était il y a bien longtemps, quand j'étais encore enfant. Tous les enfants ont un doudou. Gégé le mouton, moi et vous. Dans les chagrins ou dans la joie, on s'aime et puis voilà. On s'aime et puis voilà. Tu te souviens, Gégé? On en a fait des bêtises tous les deux. Par exemple, quand on a décoré les murs de la chambre avec le rouge à lèvres de maman. Ou quand on a découpé le costume de papa pour se déguiser. Ah, on a bien rigolé. On a bien voyagé aussi. Je t'emmenais partout avec moi. Mais un soir, avant d'aller me coucher, impossible de te retrouver. Je t'avais perdue. Et je me suis retrouvée toute seule. Je vais vous dire un secret. Les doudous perdus ne disparaissent pas vraiment. Ils se retrouvent sur l'île des doudous perdus. Eldoradoudou! Les doudous sont enfermés dans des caisses par des pirates et emportés dans des bateaux sur la rivière des larmes versée par les enfants sans doudou. J'étais sur un bateau, plus vite qu'un poisson dans l'eau. Sur les flots. Et oui, Gégé est arrivé sur l'île des doudous perdus. Il est accueilli par les vieux doudous, un peu cassés, un peu fous. Parmi eux, un doudou attire son attention. C'est un doudou un peu spécial, avec des boutons et des lumières qui clignotent de partout. Une sorte de flamant rose avec un corps de dinosaure. Un flamosaure, surnommé Flammy. Salut à toi, petit mouton, je me présente, je suis Flammy. Sur mon gros nez, y a un bouton si tu appuies guili. Mais attention, petit mouton, tu sais je suis un champion des atémies. Et sur mon ventre y a un bouton si tu appuies tous aux abris. Bip bip guili, tu tous aux abris. Bip bip guili, tu tous aux abris. Flammy explique à Gégé que cette île est surveillée par des pirates et leur terrible capitaine, Barbapou, le plus terrible des pirates, qui capture les doudous parce qu'il n'en a jamais eu quand il était petit. Connais-tu Barbapou, le pirate filou? Connais-tu Barbapou, au cœur de cailloux? Connais-tu Barbapou, le pirate voyou qui déteste les doudous? Regarde ses joues pleines de cicatrices. Ses dents noires n'ont jamais vu de dentifrice. Il ne faut pas trop lui taper sur les nerfs. Il a vraiment sale caractère. Connais-tu Barbapou, le pirate filou? Connais-tu Barbapou, au cœur de cailloux? Oui, c'est moi. Connais-tu Barbapou, le pirate voyou qui déteste les doudous? Oh là. Barbapou et sa bande de pirates ont prévu une expédition en Chine où ils doivent capturer des tas de doudous. La Chine? C'est loin. Je me demande bien comment ils vivent là-bas. On dit que les gens marchent la tête en bas. C'est un monde à l'envers, on dit ça. Est-ce que là-bas les arbres sont tout gris? Est-ce que le soleil brille comme ici? Est-ce que les gouttes tombent du ciel comme la pluie? Je crois bien que oui.
Ça y est, les pirates sont en route. Entendez-vous leur chant au loin? On a des trésors et des dents en or. On a des pistolets, des épées qui coupent fort. On a des crochets, des bandons, des chapeaux. On tire des boulets, des canons sur les bateaux. On est des pirates, eh oh. Les coups droits, eh oh. Ça fait yo yo yo, yo les bigourdos, yo yo yo, yo les bigourdos, yo yo yo, yo les bigourdos, yo yo yo, yo les bigourdos. Et moi, pendant ce temps-là, j'avais beau chercher partout, sous la couverture, dans le coffre à jouets, même dans le frigo. Pas de Gégé. Je pleurais beaucoup, Gégé me manquait terriblement. Et quand je m'ennuyais, je parlais à mon petit canari, Piou Piou. Dis Piou Piou, toi qui sais voler, tu pourrais m'aider à retrouver Gégé ? Suivons donc ces traces de pas, il a bien dû passer par là. C'est mon petit doigt qui m'a dit qu'il est passé par ici. Aucun indice ne m'échappe grâce à ma super loupe. Hip hip hip, hop hop hop, je suis un détective au top. Est-ce que je peux vous aider? Je m'appelle Piou Piou, détective privé. Ce que vous cherchez, je vais vous le trouver. Je suis Piou Piou, détective privé. Oh yeah. Et nos doudous perdus, où en sont-ils? Les pirates sont partis en Chine, la voie est libre. Ils sont enfin seuls. Les doudous se révoltent. On en a assez de ces pirates. Ils nous tirent sur les pattes, nous arrachent les poils, ça suffit. On veut retrouver nos enfants. On veut des câlins, on veut des bisous. Mais comment s'enfuir d'ici? La mer est pleine de requins. Gégé a alors une idée folle. Mais oui les amis, non Wistiti. Et si on construisait une fusée? Tape, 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 gros marteau pour assembler des morceaux. Tape, tape, tape sur les clous, mais pas sur les doigts, tu es fou. Coupe, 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 ma jolie scie, de ré, mi, fa, sol, la, si. Coupe, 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 ici aussi, ma jolie, jolie, jolie scie. Il n'y a pas de pollution avec notre fusée en carton. Elle est vraiment trop canon, notre fusée en carton. Naturally, are you ready? Oui, nous sommes prêts au décollage. Oui, les ceintures sont accrochées. Starting mission. 5, 4, 3, 2, 1. All engines running. C'est parti! Les voici arrivés sur la Lune. Ils font alors l'étonnante rencontre d'une petite, toute petite étoile qui avait décidé, pour devenir plus grande, de manger la Lune. Je suis une toute petite étoile, tellement petite personne ne me voit, ne me voit. J'ai beau crier où je suis là, personne, non personne ne me voit, ne me voit, ne me voit. Si petite et tout le monde se moque, bientôt grande et tout le monde verra, je suis là.
La petite étoile, touchée par l'histoire de Gégé, lui propose de monter sur son dos afin de retrouver sa maison. Oh, c'est d'accord, mais mon copain Flammy vient avec moi. La petite étoile se met alors à courir à toute vitesse dans le ciel, laissant derrière elle des traces de lumière. La toute petite étoile était devenue une étoile filante. Tout le monde la voyait maintenant, et tout le monde la trouvait tellement belle. De ma fenêtre, moi aussi j'ai vu la petite étoile filante. J'ai fermé les yeux et j'ai fait un vœu. J'ai couru toute heureuse annoncer la bonne nouvelle à papa et à maman et à mon tonton qui était à la maison. Mon tonton me dit, c'est ton imagination. Mon tonton avant était un petit garçon, mais il a grandi, ne fait plus de bulles de savon. Non, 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 non. Il est un peu trop sérieux quand il me fait les gros yeux. Il est un peu trop sévère, nananananer, nananananer. Mais ma mémé me croit, elle qui n'aime que moi. Mais ma mémé me croit, elle qui n'aime que moi. Ce soir-là, même si Gégé n'était pas avec moi dans le lit, j'ai réussi à m'endormir et j'ai rêvé. J'ai rêvé que Gégé le mouton et un drôle de doudou à lumière clignotante sautaient du dos d'une petite étoile filante en apercevant la tour Eiffel. Mon petit Piou-Piou, qui n'avait pas abandonné sa recherche, de son œil perçant aperçut nos amis. Le matin, j'ai ouvert les yeux et mon Gégé était là, glissé au fond de mon lit. Il y avait aussi un drôle de doudou qui clignotait. « Maman, papa, j'ai retrouvé mon Gégé, hurrah !» Mon tonton, qui avait dormi à la maison, regarda Flammy ébahi. Mais ça alors, il avait le même doudou quand il était petit. Exactement le même. Tonton, tu vois bien, il faut juste y croire un peu. Les enfants, si vous avez un rêve, n'attendez pas qu'on vous l'enlève. Bougez, chantez, restez vous-même, car c'est comme ça qu'on vous aime. La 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 la. Un jour je serai astronaute et je décrocherai la lune. J'en ferai un beau cerf-volant que j'offrirai à ma maman. Moi un jour je serai pompier, j'aiderai les gens en danger. Je serai un super-héros, j'aurai d'énormes biscottos. Et moi je serai une princesse dans mon château rose à paillettes. Les enfants, si vous avez un rêve, n'attendez pas qu'on vous l'enlève. Bougez, chantez, restez vous-même, car c'est comme ça qu'on vous aime. La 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 la. Baignez nos ciels en rouge, en jaune, mettez du soleil dans nos cœurs, faites-nous rire à mille éclats et ravivez nos vies sans couleur.